Maiyafuain ókkole ki Islam mana goijjé na? No gore. Ói ze añárar moulovi sáb hoiyé de na, Hozrot Aisha radiyallahu taala anhar hotá. Beci second highest hadis bornona goijjé hone? Ek nombore Abu Huraira radiyallahu taala anhu, second Hozrot Aisha. Sobce beci beci hadis bornona goijjé. Islamor itihasor modde bout mohiyosi nari bikkhato óiye, foralega gorí, ehono asé pitibite bout. Onora Rohingya koumor modde to añí zotottuku zani uggwá maiyafua asíl MP. Sóidulo zano na? First. Yeah. So, you have to know in your history. Añí háli iskulor modde za hoilam ze tuáñrar bacca ókkolore, mastor ókkolore, Rohingya mastor ókkolore hoilam ze tuáñrar bacca ókkolore, fuañsa ókkolore tuáñrar history, culture iyan cikka do. Ói talim hoiyé de na, ganor modde Sóidullah hoiyé talim dibálla buli. History, culture, ze tuáñra Rohingya zati ze historically very profound, very strong. You have a very, you know, traditional culture, you know. Iyan tuáñra bacca ókkole, fuañsa ókkolore buzón foribo. Noóile kintu ói ze tuáñra zodi zei karone tuáñrar uore nirjaton óiye, ei karone iyan zodi buli zao goi, tóile to tuáñra céc. To vanish ói zaiba goi. Ói ze Sóidullah ziyan hoiyé, vanish ói zaiba goi. Karon tuáñrar identity ziyan, iyan zodi buli zai goi, tóile to céc. Tóile to ar hono kessú nai. Ítalla buli añí ar hotá no barai, goromor modde beggún hosto far. Añí onorar ma boin ókkol, bicéc gorí onorar foti añár request, suggestion, ar onorar foti añár onurod, foramorco, iyan óilde onora nizera thík moto, iyan onora ze karone onora nirjatit óiye, iyan sinta gorí so, ei karone iyan onora nizera sinta gorí ene nizor moto soliba. Ar onorar fuañsa ókkol, bicéc gorí ziyan gura fuañsa asé, iyanore ei learning center e fathaiba thík moto. Samne cónibar din óito learning center kúla tákibo incállah. Añí education sector loi boilam, itará hoi háli ere mathematics, English, science cíkaile no óibo, kintu cíkaiba, sáte sáte Rohingya culture, tradition iyano cíkan foribo. So that they should not forget their root, origin. They should not forget. And beci beci somossya óilde ziyan añára Sóidullah hoiyé de, hono sopno nai. Fuañsa ókkolor hañse, añár dec aijja 6 bosór ói giyé, kiyó kiyó 30 bosór asé. Añára kene zai faijjum na añárar decót? Zeta añárar baf dada hobor fori roiyé, zaga zomi fori zai faijjum na? Ei ze ekkán fuañsa ókkolor hono sopno nai. To onora to, you have to keep dream alive of your next generation, that yes, you have a great history, you have a great tradition, great culture, and you have a great motherland, Arakan, and you have to go back. Thík asé na? Uggwá fiñirare to gór asé wa. Gura gura fiñira añáre dóro na, ítar uggwá gór asé kintu. Ekkán zaga asé zaibar lai. Din bóri gúribo, céc foijjonto sóndiyabela ó górot zai. Uggwá faki, diba, faik, íbaró kintu uggwá gór asé zaibar lai. Uggwá projapoti, onora ki hon iyene? Projapoti. Íbaró uggwá kintu gór asé. To manúic óiyene ashraful makhlukat, aró musolman, khaire ummat, íbar uggwá gór no tákibo, dec no tákibo, ítara somudror modde dubi mara zaibo goi, ítara kemfor modde manobetor zibon zapon goribo, iín ki sababik na? Oboicco sababik no. To onorar nizerar bággo, nizerar kopal, nizerar bobicot, future, onorattún change goribar lai buli cópot lowa foribo. And añárar ói uposthápok hoiye ze Napoleon Bonaparte, nam fúinno no onora? Ze Fransor bir asíl, há? Te ekkán hotá hoiye ze, zodi tuáñra añár hañse uggwá kúb dor zati acá goró, koum acá goró, tóile añáre good mother do. Good mother. Good mother can build a good nation. You can build your koum, rebuild your koum, rebuild your next generation, and they will see a free, you know, Arakan. Free Arakan means Arakan e cánti bábe tákiba tuáñra. Te azadi hoiye, azadi kina hoi no fare, kintu you should have freedom of movement. You should have freedom of education. You should have access to the basic services. You should have the equal rights the other koum has. That is my azadi, that is my free definition. With this, I want to conclude here. Thank you very much.